Hörmetli хатын-кызлар, кадерле укытучыларыбыз, һезне яздың күркәм байрамы 8 март халыкара хатын-кызлар көне менән кайнар котлайм. Алдагы эшегездә, тормышыгызда бәхет, һаулык, уңыштар теләйм. Сезнең йөзләрегездән елмаю китмәһен, һәр шулай матур булып калыгыз байрам менән. Hürmetli kollegalar һәм кызлар, сезнең барыгызны да 8 март байрамы белән котлайм. Эшегездә уңыштар, гаилә иминлеге, ныклы һаулык теләйм. Байрам менән. Кадерле кызлар, әсәйҙәр, апайҙар һәм өләсәйҙәр, һеҙҙе халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар байрамы менән ҡотлайбыҙ. Һеҙ яғымлы, тырыш, сабыр. Һәр саҡ шундай булып ҡалығыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Кадерле заттар, һеҙҙе яҙҙың иң матур көнө менән ҡотлайым. Һеҙ беҙҙең тормошобоҙҙоң иң матур сәскәләре. Һеҙ донъябыҙҙың йәме. Беҙ һеҙсеҙ йәшәй алмайбыҙ. Hörmetli хатын-кызлар, һеҙҙе яҙҙың иң күркәм байрамы 8 март менән ҡотлайбыҙ. Май ҡояшы кеүек һәр ваҡыт йылмайып торығыҙ. Һәр саҡ гүзәл, таҙа булып ҡалығыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Hörmetli укытучылар һәм ҡыҙҙар, һеҙҙе 8 март ҡатын-ҡыҙҙар байрамы менән ҡотлайым. Эшегеҙҙә уңыштар, ғаилә бәхете, һау-сәләмәт булығыҙ байрам менән. Байрам менән һеҙҙе!